Já, komið þið sæl. Konudagurinn, hann framundan á sunnudaginn fyrir þá sem eru ekki að horfa í endursýningu og fyrir þá karlmenn sem ætla ekki að enda uppvaskinn næstu vikuna þá mér skrifa daginn niður. Við ætlum að tilhengja þennan þátt konum og við ætlum að byrja á að fara til Grundarfjarðar og kíkja á hópinn Stelpó í Grundó. Ein af fjölmörgum fallegum birtingarmyndum minni samfélaga eru heimasíður eins og Stelpó í Grundó sem haldið út á samfélagsmiðlunum Facebook. Þar setja konur í Grundarfirði inn hugmyndir að skemmtilegum hittingum. Prjónahittingar á Kaffi Emil eru orðnir fastir liðir og duttum við inn á einn slíkan. Stelpó í Grundó er fjersbókarhópur, andlitsbókarhópur á netinu sem að hérna, stofnaður hittir Grundarfirði til þess að auka félagslíf. Já. Hvenna? Já, þetta er hugmyndafræðinina Elsa Fanny Grétarsdóttur að bara koma konum út úr húsi til þess að gera eitthvað skemmtilegt saman á ólíkum grundvelli og sá félagskapi sem búin að haldast lengst í þessum hóp þessi prjónahittingur sem við reynt að halda hérna tvisvar í mánuði. Sko, það eru prjónahittingar og voruð ekki líka í einhverju hérna íþróttum eða eitthvað svoleiðis? Jú, það var brennó og skotbolti. Já. Þær voru nú reyna að halda því út en svo voru konur og mis keppnisglaðar og hérna skotfastar þannig að það var eiginlega pínskotið í kaff. Þeir eru alltaf að prjóna á þessum hálsmánaðar hittingum. Svo líka bara velkomið að koma og fá sér bara kaffibolla með okkur og kjafta. Já, það eitthvað sem gera það. Jú. Alltaf gott að fá hérna einhverja góða sögu með kaffibollanum. Það er ekkert heilagt í því. Hvernig hérna, en hvort mikilvægara, bara félagskapurinn eða að íta eftir að þú prjónir hérna í klukkutíma og tvo? Félagskapurinn. Klárlega. Klárlega. Af því að maður er að hitta konu sem maður er ekkert að hitta kannski dagstaglega en bara rétt út í búð og segja góðan daginn. Þannig að maður sest hérna niður og spjallar og það er ýmislegt miskaklegt sem maður lærir og fréttir og spjallar og það er oft sem eru að koma hérna rútur eða með gætum og einhverju túristar og það verið að taka af okkur myndir og það stoppa og spjalla við okkur og útlendingunum finnst þetta mjög merkilegt að sita hérna einhverja konur eru að prjóna og niðursoknar og eru að kjafta og hitta þetta og finnst þetta mjög merkilegt. Finnst þetta mjög gaman að einmitt sjá konur að verki, það sé vera að prjóna. Hvað þetta búið að vera gangandi lengi þessi hópur? Í 2 ár. Já, þeir eru 2 ára. Já. Og alltaf jafn bara og góð mæting. Við höfum verið alveg frá því að vera 3 ára og upp í 15 og sem ég segi, svo koma konur, fá sér kaffibolla og spjalla við okkur, kannski korta 20 mínútur, fara aftur og það er allur gangur á því. Við höfum tekið eftir því hérna í Grundarfirði að það mjög mikið hópa. Það samfélagið oft sem að gera eitthvað í heild eða kynjaskipt eða svona, það mikið hópa starfsemi. Já. Veistu eitthvað út hverju það? Það bara samheldin, ég til dæmis sjálf hérna spila blak, það stór og góður hópur, frábærum konum og það til dæmis eitt. Og svo þetta bara, hérna mikil félagsstarfsemi, það kvenfélagið, það Lions og ýmislegt þannig og það svona, ef ekki að segja, sé bara svolítið gamli góði ungmennafélags andinn ennþá hérna yfir vötnum. Hittast og vera saman. Já, falleg blóm hafa fyllt konudeginum lengi eftir en það var meðan 7. áratuginn sem menn byrjuð fyrst að auglýsa blóm fyrir daginn. Og það var hann Þórður frá Sæbóli í Kópavogi sem gerði það fyrstur. Góðar hugmyndir, þær kom aldrei og seint og hún Ólöf Árnadóttir, hún uppgötaði myndlistakonum í sér 50 ára gömul. Við ætlum að kíkja á hana næst. Ólöf Hallbjörg Árnadóttir, einnig þekkt sem Óla, listakona á Akureyri, var 50 ára þegar hún uppgötaði myndlistakonuna í sjálfri sér. Og þá var ekki aftur snúið. Óla, sem verður áttræð á gamlársdag, setur upp sýningu í mjólkubúðinni í listagilinu á Akureyri í sumar. Sýningin opnar 19. júlí og stendur opinn í 2 vikur. Við hittum Ólu á vinnustofunni hennar í Ósvör og fengum að heyra hennar sögu. Já, ég fyrst og fremst að gera þetta núna til að láta gott að mig leiða að því ágóðum fyrir lögmálslega kirkju. Svo ég bara mjög ánægð að bara hvernig allir hafa tekið mig svolítið vel og leitt mig áfram því ég hef aldrei gert þetta ein. Þó ég geri myndirna hafði búin að fá góðan stuðning. Og það var erfitt að fara á stað, en ég hugsa,
ég ætla að gera þetta líka af því að ég eldri borgari hérna og mér finnst svo vanta svolítið á það að það sé hlusta á eldri borgari og það sé metið það sem þeir eru búin að gera. En ef þú segir okkur frá því, þú byrjar að mála svolítið seint. Já, ég fyrir mjög seint að mála og fyrst og fyrir sko er ég eiginkona og móðir og er mjög heppin og fjögur börn og ég á 11 barnabörn og ég á 6 langumabörn. Ég er rík að því leti til og þetta er allt góður hópur. Þar fyrir utan er ég 12 sískina manna hópi, ég átti yndislega æsku og það fóru 10 sískinin upp og ég er númer 9. Lífið hefur ekki alltaf verið eintóm og rósir. Og er aldrei og ekki fyrir neinn og á ekki vera það. Og svo fáum við líka verkefni sem við eigum að klára hérna á jörðinni. Og hérna ég þannig sko að hérna ég klára hlutina. Ef þú ert að gera eitthvað þá sko ertu klára hlutina. Og allir það er eitthvað svona gott og merkilegt við allar persónur. Það geta allir gert eitthvað. Og var myndlistin eitt af þessum verkefnum sem þú þurftir að klára? Já, og myndlistin var það sem ég þurfti að gera. Ég fyrir seint og alltaf hefur þetta blunda í mig og elli frá og þegar ég hugsa tilbaka, þá sé ég það þegar ég var með börnur og svona, maður var alltaf að baka og ég var að sauma og svo voru símarnir bara svona, það var ekki þessi gemsar og þá sé ég að ég er alltaf búin að skrifa svona alltaf lauf og blóm. Svona bara með pennanum sko inn í matristubækur eitthvað svona bara óvitandi og ég veist ekki dum að ég ætti eftir að gera eitthvað svona það var ekki inn í myndinni þá, ég var bara í öðru verkefni En það þannig í Keflavík sem Já, að þú byrjaði í Keflavík, sko þá byrjaði ég 90 þá flytjum við og ég vildi ekki fara Og náttúrulega börnin komin í skóla og farin og þá erum við hörður 2 og ég fæ enga vinnu. Sækjum og 10 stöðum og ég hugsa bara æskudyrkun, ég 50, ég búin að ala upp börn, ég búin að vera með blómabú, ég búin að læra það. Það ekki hægt að nota mig. Og ég verð svo leið en þá sé ég auglýst, sko þetta er verkefni sem ég fæ þá. Þá sé ég auglýst svona námskeið hjá myndlistaskóla Reyni Sigurssonar og ég skrái mig þar og ég 4 annir þar í yndislegum hóp og þar byrjar þetta sko og ég fann mig bara í þessu og síðan aftur sko erum við alltaf fyrir norðan yfir sumar því að hörður að rækju og þá auglýst Örn Ingi sumarmyndlistaskóla og ég 2 hjá Örn Inga. Já, og ég kom heim aftur hérna, gamli þorparinn. Já. Kom heim aftur. En þú ert þarna 50 ára þegar þú byrjar. Já. Og það er hún segir manni að það er hún aldrei og seint að byrja. Aldrei og seint að láta draumi rætast. Og ef að mér hefur tekist vel til, þá er ég stolt af því að því fór svo seint að kannski... Eru þannig einhver úti sem langar að gera eitthvað og bara mun yngri en ég eins og þegar ég byrjaði setna, þá skuli ég bara slá til. Hvað er þetta marga myndir? Svona? Í allt. Já. Þeir eru svona, með þessu sem er ég, þetta er ekki 200 myndir. Já. Já, ég er búin að, já, já, það er alveg það. Það eru afköst. Já, ég hef alltaf, ég hef ábyggilega segið. Óla segir okkur frá hjartagalla sem hún þurfti að glíma við, stóran hluta ævinar, það sem erfilega gekk að greina vandann. Þegar ég fæðist, að fæðist ég sem kemur ekki ljós sem 45 ára, ég fæðist með galla, hjartagalla, op á milli hólfa. Og það greindist ekki, sko, ég gat ekki fylgt sískinu mínum alltaf eftir af því að ég var svo móð. Og síðan á ég börnin mín og foreldrar mínu voru mikið með mér til læknis svo þarna í kringu fermingu því þá er ég náttúrulega þroskast og ég stækka svo mikið og það er bara vaxtaverkir og liðagikt og þó ég get ekki, þú veist, ég var á þannig að ég get ekki lappa upp þennan stiga 45 ára. En þá ég búin að eiga 4 yndisli börn.
45 ára þá er ég orðin svona slök, þá komi stækkun í hjarta mitt og þá uppgötast þessi galli. En eftir það þá sagði ég, sko, ég fættist bara með einn galla en hann var stór. Sumi fæðast með marga galla og nú var hann lagaður. En eftir 45 ár. Já. En þá fekk ég líka svolítið svona mikið þrótt og svoleiðis og svo var þetta ekki gert á Íslandi. Og við vorum sendið í London og á sjúkrahúsi Brandon og Dr. Lincoln skar mig upp. Já. En þegar ég fyrir út, þarna, þá ákvæði ég það að ég ætla að fara í gegnum þetta. Ég skal vera góð og eins og við sjáum við, ég á 79 og komið hinga og þráð bein og ætla að vera það. Ég bogna ekki. En hvað gefur þér að fara að sýna verki núna sýningu? Sko, af því ég datt niður í nóvember það líka. Ég datt niður hjá, þá hef ég búin að fara þrisva niður í Hveragerði, út í Sundlaug, niður á Glerárþorgi, leiði við mig og svo er ég á heimilislækni mínum í nóvember. Og ég er rétt komin inn og svo rangaði við mig upp á sjúkrahúsi. Og ég vissi vel að ég gat vakna báðu með, ég er svo trúið. Ég er svo rosalega trúið og hef alla tíð verið. Og ég skynjaði alveg að ég gat vakna hérna á jörðinni eða á öðrum góðstá. Ég var rosalega þreytt á sig svo ég var sátt við að fara. Svo ég segi við hann hérna uppi við nokkar, Guð. Segi ég við hann eitt skipti þegar ég er þarna upp frá og ranka við mig og ég hugsa, hvað það sem ég á eftir að gera? Ef ég vakna hérna, já, þá hef ég bara sem sýningu. Ef það það, þá hef ég sýningu og ágóðin fer í lögmálslega kirkju og ég á eftir að ferma eitt barnabarn. Og þá ger ég það. Og ég að því, ég búin að ferma, svo kemur sýningin og það verður léttir. Þetta yfirlit sýning af mínu ferli. Þetta sýning Ólu og frá því eiginlega byrja og aðalega núna þess ég búin að vera að gera þrjú síðust ár. Já, þótt hann Þórður og Sæbúli hafa verið ansi snjalla uppgötta konudagsblómin, þá eru ekki allar konur sem eru hrifnar af blómum og þá reynir á að vera skapandi. Mögulega eitthvað í næsta auglýsingahlýði sem að vekur upp hugmyndir, já, hver veit? Konudagurinn sunnudagur í 18. viku vetrar eða fyrsti dagur góu mánaðar. Þannig að þetta ekki alveg eins afmælisdagar eða brúðkaupsafmæli, það getur verið auðvelt að gleyma honum. Góðum minningum þó eitthvað sem að gleymir aldrei og hérna næst ætlum við að rifja upp nokkra góðar með henni Ingibjörgu Pálmadóttur, hjúkrunarfræðing og fyrrverandi ráðherra. Félag íslenskra hjúkrunarfræðinga er 100 ára í ár. Á þeim merku tímamótum er því ekki úr vegi að líta um öxl og rifja upp gamla tíma í hjúkrun. Ingibjörg Pálmadóttir, hjúkrunarfræðingur og fyrrverandi heilbrigðisráðherra dvaldi eins og margir aðrir á sínu nema árum í húsi sem nefnist Stekkur og stendur rétt fyrir neðan sjúkrahúsið á Akureyri. Við kíkjum með henni í heimsókn á þessar gamalkunnu slóðir og heyrum sögur af því hvernig lífið í húsinu var hér á árum áður. Ég kom hérna áramótin 1968. Það var í Blánemi og ég var nýbúin að klára hérna forskóla sem kallað var og við komum hérna fjóra saman. Og fórum hérna í herbergi sem var gamla skurstofan í þessu húsi. Já. Og það var náttúrulega alveg megn draugagangur þar inni og við létum okkur að hafa það. Og sem sagt að það voru fjóri dívanan í þessu litla herbergi, þessu litlu skurstofu og einn skápur og þessi litli skápur dugði okkur öllum fjórum. Og ég var hérna sem sagt til vors eða fram í júní, þetta ár 68. Þetta var fyrsta skipti sem að ég var að fara í sem sagt, verklega kennslu og þannig að sjúkrahús Akureyrar var fyrsti spítalinn sem ég var ná. Og ég kem hérna á handlagsdeildina og kunni náttúrulega óskaplega lítið en það var einhvern veginn afskaplega vel tekið á mótmanni og það var alveg með þá hreinu hjúkrunarkonurnar sem þá voru. Sko, hvað var þetta við
láta okkur vinna mikið. Og ég man til dæmis eftir því að það var venjan þá svona 32-36 sjúklingar á gangi og við böðum hálfan ganginn sem sagt, kannski 16 sjúklinga að morgni bara. Þannig það var heilmikið vinna. Það voru flestu baðir í rúmi og þetta lærði maður allt saman. Þetta er ströngu eftirliti. Mér minnist að hérna sú sem var yfir á handlæknisdeildinni og söng var mikið. Hún hétt Elsa og hérna og hún hafði það síð á sunnudögum þá settist hún á orgelið og þá kom þeir sjúklingar sem svolítið hressir og sunguðu sko sálma. Já. Já, já, þetta fannst mér þetta aldrei heimislegt. Eftir þetta þá fór ég hérna á deildinni á líflæknisdeild og var þar í einhverja mánuði og það var líka á gegn en mér ég eftir þetta aldrei situr í mér að hérna við fengum umsögn hvernig við höfum stað okkur svona og einkunnir og svona en af líflæknisdeildinni þá fekk ég bara skrifa með stórum stöfum tekur illa tilsögn og þetta er kannski bara fyllt mér alltaf lífið að tekja illa tilsögn en hún sagði þetta samt ekki mjög neikvæðan Þetta getur verið jákvæmt líka. Já, henni fannst þið takk ómikið fyrir umhvað með að því hvað ég kunni lítið. Já. Á nefa. Há kannski með að því hennar blánema. Sem, já, sem ég var algjör blánemi. En hérna, allar endurminningar hér eru til dæmis úr þessu húsi. Það var ekki verið sko að hérna, var ekki flókin eldamarska hjá okkur til dæmis. Nei. Það var svona eldúskompa hérna og ekki mikið ekki ræðum. Og það sem við borðuðum, Það var fransbrauð með tómatsósu oná og einn ostnei og svo grillum við þetta. En sko ef við vorum alveg rosalega ríkar og nýbúin að fá útbökar, þá keftum við eina dósa af bökum baunum. Hefur við borðað þetta ofta eftir þetta? Satt að segja, get ég ekki séð bakað baunum til þess. En hérna, nei, lítið borðað þetta eftir þetta. En þetta þótti gott og öllum gestum að búa þessar veitingar. Já, eins og ég sagði hérna fyrst að þá sko var pílítið reynt í þessu herbyggja því það að margir uppskurðu farið fram. Menn voru högnir í þessu herbyggjins og það í gamla daga þegar að verðlæfni gengu og það var búið að segja eitthvað svo mikla sögur af því. Já, þið vissu að það væri þetta. Já, þannig að maður sátt allt fyrir sér. Já. En var þetta ekkit flókið að vera fjórar saman í einu herbyggi í vakta vinnu? Þetta hlýtur að vera flókið. Já, það var svolítið flókið með að vera nætuvert og eitthvað í fríi og alltaf að rápa fram og tilbaka og svona er þetta að sofa. En þegar maður ungur, það bara þolum maður eiginlega allt. Já. Og ég bara man líka eftir á nætuvertunum hvað voru var fallið þetta okkur. Hvað voru að fallið hérna, pollinu var fallið og maður bara hugsaði það þegar maður reyna að sofa daginn. Það er þið svo dásanlegt um nóttina að vakna hérna að horfa á sumarið vorið. Akkurat. Heldur að vera þetta bjóða hjúkrunar nemum upp á það í dag að vera fjóra saman með einn skáp fyrir sín föt? Ég er ans í hræddum ekki, sko. Það er allir mér svona rosalega fatarúu og bara eiga að ég er hérna með rosalega stóra töskum til að vera í tvo daga. Ég var meina bara svona pingu litla hérna til að vera hér í hálft ár. Það er svolítið mikið breyting. En hvernig finnst þér að vera komin hingað aftur núna í húsið? Mér finnst það alveg sérstaklega skemmtilegt og ég er þakklátt fyrir að fá að koma henni inn því að þetta vekur upp bara eintóma góða minningar. Og þó að kannski samkomulega hefði ekki alveg verið fullkom í herbygginu alltaf, þá var það svona 80% gott. Já. Já. Svo náttúrulega áttum við okkar frítíma og hérna stundum fór maður hérna í skýðu upp í Hlíðarfjall. En alveg var nú skilt að fara í sjálfstæðshúsið ef að hérna maður var í fyrir helgar og það var alltaf bara tekið frá borð fyrir okkur án sem við bæðum með það og það var svo hringborð beint undir sviðinu hjá hljómsveitinni, Ingimar Eydal náttúrulega
og það stóð bara líknabelgir og þanga fóru við. Já. Og þanga komu strákarnir. Það var í lok september 1940 sem lokið var við smíði á húsinu sem átti að vera fyrsta álma ný sjúkrahús á Akureyri. Það hýsti þá skurðstofu og röntgendeild. Ekkert var þó úr áformum að þarna risi næsti spítali á Akureyri. Árið 1976 var húsið gert að leikskóla en eftir að leikskólinn fluttur húsinu hefur það verið nýtt sem íbúðarhúsnæði fyrir starfsfólk sjúkrahússins á Akureyri. Já, já, heyrðu, svo ef það var horfir hérna aðeins upp í liðina. Já. Að þá var nú Jói kom þar með sín börn og þann fræga mann, Kristján Jóhansson. Það segja skólasystur mínar, sem ég man ekki nákvæmlega eftir því, að bræðurnir hefðu sungið hérna undir glugganum, þrírættar. En ég man allir mjög vel eftir að Kristján bakkaði mjög oft upp á hjá okkur, Kristján Jóhansson, og hann hérna vildi fá að hringja. En ég held að hann hafi ekkit endilega vilja fara að hringja. Hann var bara svona að skoða sig Já, svo átti hann eftir að vera svona frægur og skala og guðmóta hvað. Við hefðum nú gefið honum allavega brauð með Tómassósu ef við hefði viss. Og kannski bauðinu með því. Já, vel farið í bauðinu. Ef við hefðum bara átti að gráði þessi maður átti eftir að gera garðin svona frægan. En þarna var hann plötusmiður að læra plötusmiði held ég. En sem sagt, faðir hans, hann rak hérna litla klepp. Já. Og litla klepp var þannig það voru geðsjúkli einstaklingar settu bara saman í lítið hús. Og Jóhann Konráðs að sjá þá og það væri kannski ekki nú tíma meðferð á þeim. Nei. Og það heyri stundum daldi óhljóð og hérna og þá er ekki komin öll þessi góði lyf sem í dag og endur hálföld síðan. Já. Er hálföld síðan ég var hérna. En nú, Ingibjörg, þú varst heilbrigðisráðherra í 6 ár og það þarf nú ákveðna hörku til þess að endast í svoleiðis embætti í þetta langan tíma. Heldur að það einhverja rætur hérna í þennan tíma? Allt safnandist þetta saman í eitt sarf og allavega þetta var upphafið að minni hérna vinnu sem hjúkrunar konu. Þannig að ég held að það hafði bara skipt miklu máli að við vorum látnar vinna mikið og bera ábyrgð á því sem við gerðum. Góð konudagsgjöf þarf ekki endilega að kosta mikinn pening. Þetta getur verið eitthvað eins og morgumætur í rúmið, strífkúta af verkefni sem hefur lengi verið á verkefnalistanum eða bara kominni á óvart og jafnvel græja pössun fyrir börnin. Hérna að lokum ætlum við að kíkja á drottninguna sjálfa, frú Vigdísi Finnbogadóttur. Hún hefur alltaf eitthvað skemmtilegt að segja okkur. Fjölmargar háskóla og vísindastofnanir víðsvegar heim hafa sæmt frú Vigdísi Finnbogadóttur heiðursdoktorsnafnbót og öðrum nafnbótum fyrir hennar störf, meðal annars í Frakklandi, Bandaríkjunum, Kanada, Bretlandi, Finnlandi, Svíþjóð, Japan, Spáni, Skotlandi og nú hefur heiðursdoktorsnafnbót við heilbrigðisvísindasvið í háskólanum á Akureyri bæst í hópinn. Heilbrigðisvísindar auðvitað umlykja allt, falma allt því að heilbrigði sál í heilbrigðum líkama, þetta er það sem er mikilvægast okkur mönnum. Og mér finnst það mikill heiður og ég er afskaplega þakklátt fyrir það að ég fengi skildi fá þessa heiðursnafnbót við heilbrigðisviðið einmitt af þessum sökum. Heiðursdoktorsnafnbótina hlýtur hún fyrir víðtæk jákvæð samfélagsleg áhrif meðal annars á íslenska tungu, menningu og listir, jafnrétti og skógrækt ásamt heilbrigðis og líknamálum. Mér finnst fyrst og höfðum þetta við þurfum að varðveita tunguna, íslenskuna. Hún er svo dýrmæt að vegna þess að hún er svo sérstök í heiminum og hún er lykillinn að því hver við erum. Hún er lykill að fortíðinni, því sem að skapaði í fortíð og ég segi ekki á íslensku sé til allt heiti yfir allt sem til er, en hún hefur verið býsna góð í að skapa sér sjálf orð. Og við tölum mjög ríkt mál við Íslendingar með íslensku tungu. Og ég get aldrei lofað hana nóg vegna þess að hún er svo litrík og svo reitt með hana, hún er svo gagnsæ. Við sáum í gegnum orðin og skiljum það strax eins og vatn, eins og tær tjörn. Í ræðu sinni í háskólanum á Akureyri talaði frú Vigdís mikið gildi menningar og mikilvægi þess að hlúa vel að henni. Ekki síst börnum. Að vera góður við börn og ungmenni og leifa þeim að alast upp í jákvæðu umhverfi. Ekki að gaggrína á mikið. Heldur að benda kannski hóvarlega það sem betur getur farið. Menning er að gera vel, það er þó eitthvað sem maður á að hafa í huga allan daginn, alla daga. Ég segi nú ekki að það er hægt að leggja þá byrði á okkur.
vegna þess að við erum ekki alltaf að hugsa um menninguna til allar hamingu erum við að hugsa um ýmislegt annað. En allt sem vel er gert er menning. Að setja til dæmis að setja vel skiptum dekk, gera það vel, það er ákveðin menning sem fylgst því. Nú erum við að tala víðtæk áhrif, þú hefur haft áhrif á mörgum sviðum, svo tölum við líka mikilvægi þess að sérhæfa sig. Erum við að leggja of mikla áherslu á sérhæfingu og kannski tapa því að einstaklingar geti haft víðtæk áhrif á samfélagið? Nei, sérhæfingin er aldrei of mikil. Og sérstaklega sérhæfing, hún er það þroskandi að menn, mörgum sérfræðingum er auðvelt að koma auga á heildina. Og get ekki unnið í sinni sérgrein öðruvísi heldur en að taka tillit til heildarinnar. Og það er heildin sem nýtur sérhæfingarinnar. Frú Vigdís hefur sannlega haft mikil áhrif og verið frumkvöðl á mörgum sviðum. En hvaða ráð skildi hún hafa fyrir æsku landsins sem nú tekur við keflinu? Það var trú á sjálfum sér, fyrst og fremst. Að vera ekki feiminn við veröldina, ekki hræddur við veröldina. Og að standa með sínu fólki. Hvað sem það fjölskyldan eða þjóðin öll, að gleyma því aldrei að við erum Íslendingar og verðum að standa saman. Umhverfismálin eru yngri kynslóðinni ofarlega í huga þessar mundir. Ættu við eftir vill að vera dugleri við að hlusta þau í þeim efnum? Við erum eiginlega aldrei ofdugleg að velta fyrir okkur umhverfismálinum. Og það vitum við núna þegar að loslast hlínunin er svo mikil að allar okkar gjörður eru mjög mikilvægar til þess að stemma stigu við því og að rækta landið því við vitum það að allt sem við ræktum á jörðinni, allur grænt gróður er af hinu góða til að stemma stigu við þeim hamförum sem kannski býða okkar eða býða mannkynsins ef ekki er hugað að þeim málum, að ræktunarmálum, rækta upp jörðina, gerna grænni en hún er. Græni liturinn er fallegasti liturinn, það er, veit maður hér í dag, í háskólanum á Akureyri. Já, þá komum við að lokum hjá okkur í þættinum, ekki að því við eigum ekki nógu góðum viðtölum við konur, heldur einfaldlega því að tíminn, hann er hlaupinn frá okkur. Við ætlum að vera góðu konurnar í líf okkar á konudaginn og gefa þeim smá frí frá amstri dagsins. Við sjáum svo hress í næstu viku.